Cette année encore sur notre planète, on suivait partout les péripéties. Après la guerre du Golfe, rien de malhonnête. Quelques assassinats là-bas en Algérie. Les morts du Concorde, ça c'est exemplaire. Mais ça ne vaut pas suicide en Israël. Car il nous faut toujours du spectaculaire. Otage de Jolo, oui ça c'est du réel. N'ayons jamais assez de petits commentaires. Nos téléspectateurs bientôt se lasseront. Quel drame ce sera pour nos publicitaires. Ils n'auront plus d'argent, ils seront en caleçon. Mais voilà c'est fini, il n'y a plus de perte. L'Amérique s'enflamme pour le grand survivant. Émission vérité sur une île déserte. Ça ne s'invente pas, ils en demandent encore. Apprentis Robinson dans la nature hostile. Car pour survivre au jeu ils doivent s'éliminer. Se nourrissant de rats, de larves et de reptiles, il faudra résister pour être le dernier. Le plus méchant de tous, lui seul a une chance d'emporter le gros lot, $1 million. Pour la télévision, c'est pire que Byzance. Recettes publicitaires rapportent des milliards. Devant ce grand jackpot, CBS programme la suite Survivor 2, tournée en Australie. L'émission hollandaise, Confiance sans état d'âme, cartonne en Europe, rediffuse la nuit. On en demande encore, il faut corser l'affaire. Et pourquoi pas bien sûr des otages en direct. Et modifions les règles, Big Brother c'est diffère. Il faut du sang des morts en étant circonspect. Une chaîne allemande ne reste pas en reste. Elle annonce Big Diet pour obèses affamés. Pendant 3 mois ils jeûnent, faut faire disparaître. Trop plein de graisse fondue contre or qu'ils vont gagner. Mais il y a pire encore, je n'y avais pas cru. On diffuse en direct l'exploit des criminels, se vantant en direct pendant leur garde à vue de leurs assassinats, leurs viols avec scalpel. Mais pourquoi pas la mort en direct au programme? Certaines vidéos nous l'ont déjà montré. Kamikaze en folie, ou le viol de ces femmes, de ces enfants violés en toute liberté. Mais 320 millions de spectateurs regardent, confirmant l'engouement absolu du public. Pour voyeurisme abject, salace déplorable, balayant nos valeurs, nos lois et notre éthique. Et pas si loin de nous, M6 qui s'y colle, avec son love story, summum de perfidie. Délation, flatterie, hypocrisie, racole, on croirait revenir époque de Vichy. Car on nie l'évidence, le manque de courage. On parle, on vote, on rit de la xénophobie. On est manipulé, on s'en fout de l'adage. On vous l'avait bien dit, pas nous, pas vu, pas pris. Notre télé à nous, bien sûr, est redoutable. Bof, flou qu'à l'extrême, ça donne ta cœur joie. Ils vibrent tous pourtant et c'est insupportable aux réponses débiles de tous les candidats. Incroyable inculture que ces télés nous forment, avec leur niaiserie et leur chasse au record. Il ne faut pas grand chose pour qu'elles se transforment, pour que millions en or deviennent survivants. Pour que millions en or deviennent survivants. Pour que millions en or deviennent survivants.